Iesus, clamem audi se, Iesus, clamem audi se, Iesus, clamem audi se, Iesus, clamem audi se. Jesus, we adore you. Jesus, we adore you. Jesus, we adore you. Jesus, we adore you. Gesù, t'adoriamo. Gesù, t'adoriamo. Gesù, t'adoriamo. Gesù, t'adoriamo. Jesus, ich vertraue dir. Jesus, ich vertraue dir. Jesus, ich vertraue dir. Jesus, ich vertraue dir. Jezu, uwielbiamy Cię. Jezu, uwielbiamy Cię. Jezu, uwielbiamy Cię. Jezu, uwielbiamy Cię. Gloria, Alleluia. Claniamutis, Ieisuse. Signore Gesù, ti adoriamo nel Santissimo Sacramento dell'altare. Unie nam se Ty darujesz záchranu. Questo sacramento tu ti doni a noi come nutrimento, nutrimento che non va perso, nutrimento con il quale ci nutri per la vita eterna. Ty jsi sada ovdje. Tu ora sei qui tra di noi, presente nel semplice specie di pane. Odaj, Gospodine, da te naše srce prepozna. Fa che il nostro cuore ti riconosca guardandoti, contemplandoti in questa adorazione. Svega što remeti na Liberaci da tutto ciò che disturba la nostra pace e fa che nel nostro cuore possiamo sentire la tua parola che tu ora dici a noi. se. Evo me, ja sam pred Tobom Isuse, Isuse. Ja se dajem Tebi, Gospode. Ja se dajem Tebi, Gospode. Ja se dajem Tebi, Gospode. Gesù, Gesù. Eccomi, son davanti a te. Gesù, Gesù. Io mi dono a te, o mio Signor. Io mi dono a te, o mio Signor. Io mi dono a te, o mio Signor. Jesus, Jesus, here I am before you, oh my Lord. Jesus, Jesus, I give my life to you, Almighty God. I give my life to you, Almighty Gospodine Isuse, Signore Gesù, Ti si rekao: Ja sam tu hai detto: Io sono il pane vivo, e chi mangerà di questo pane vivrà in eterno. Gospodine, dao si nam tu Signore, ci hai dato questa tua parola come sicurezza, kao sigurnost u našem nesigurnom životu. Come sicurezza nel nostro tempo così insicuro, Da nas ništa ne treba plašiti. In modo che nulla ci spaventi, in modo di non vivere nella paura, se ci nutriamo con il tuo corpo, con il pane vivo, con il pane della vita. Daruj nam stoga, Gospodine, takvo srce, Signore, donaci un cuore di poterti sempre onorare e nutrirsi di te, affinché per mezzo del tuo corpo possiamo ottenere la vita eterna. Sei per noi, fiducia sei per noi, pane vivo dentro di noi. Fiducia sei per noi, fiducia sei per noi, perché sei vivo dentro di noi. You are our trust. You are our trust. Living bread within us. You are our trust. You are our trust. For you are alive in us. You are our trust. You are our trust. Living bread within us. You are our trust. You are our trust. For you are alive in us. En toi j'ai mis ma foi. En toi j'ai mis ma foi. Parle-moi, tu vis en moi. En toi j'ai mis ma foi. En toi j'ai mis ma foi. Puisque tu es vivant en moi. En toi j'ai mis ma foi. En toi j'ai mis ma foi. Pain vivant, tu vis en moi. En toi j'ai mis ma foi. En toi j'ai mis ma foi. Sanctum ergo sacramentum veneremur caenui, et antiquum documentum novo cedat ritui, praestet fides supplementum sensum defectui. Genitori genitoque laus et iubilatio, salus, honor, virtus quoque, sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Panem de caelo praestitis eis. Omne delectamentum in se habentem. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, tribue quaesumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iugiter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Benedictus sit Deus. Benedictus sit Deus. Benedictum nomen sanctum eius. Benedictum nomen sanctum eius. Benedictus Iesus Christus, verus Deus et verus homo. Benedictus Iesus Christus, verus Deus et verus homo. Benedictum nomen Iesu. Benedictum nomen Iesu. Benedictum sacratissimum cor eius. Benedictum sacratissimum cor eius. Benedictus pretiosissimus sanguis eius. Benedictus pretiosissimus sanguis eius. Benedictus Iesus in sanctissimo sacramento altaris. Benedictus Iesus in sanctissimo sacramento altaris. Benedictus Spiritus Sanctus Paraclitus. Benedictus Spiritus Sanctus Paraclitus. Benedicta excelsa Mater Dei, Maria Sanctissima. Benedicta excelsa Mater Dei, Maria Sanctissima. Benedicta sancta eius et immaculata conceptio. Benedicta sancta eius et immaculata conceptio. Benedicta eius gloriosa assumptio. Benedicta eius gloriosa assumptio. Benedictum nomen Mariae Virginis et Matris. Benedictum nomen Mariae Virginis et Matris. Benedictus Sanctus Ioseph, sponsus eius castissimus. Benedictus Sanctus Ioseph, sponsus eius castissimus. Benedictus Deus in angelis suis et in sanctis suis. Benedictus Deus in angelis suis et in sanctis suis. Gospa Majka moja, Kraljica mira. Gospa Majka moja, Kraljica mira. Gospa Majka moja, Gospa Majka moja ti. Gospa Majka